العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada pagi hari ini kita masih bisa melanjutkan acara rutin kita sebagaimana biasa. Itu semua dengan karunia dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita selalu diberikan kemudahan, diberikan kesehatan dan keafiatan, dan disembuhkan daripada segala penyakit yang ada di badan kita, dan dijadikan kita sebagai orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقي غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Sadaqallahul Azim. Ini lanjutan daripada surah Al-Kahfi yang dulu kita bahas, di mana ketika Nabiullah Musa sudah bertemu dengan Nabiullah Khidir, lalu Nabi Musa ingin belajar dengan Nabiullah Khidir tentang ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nabiullah Musa menyatakan, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Jadi ujar Nabi Musa berkata kepada, ya anggaplah Nabi Khidir. Ada yang mengatakan hilaf ulama, ada yang mengatakan Nabiullah Khidir, ada yang menyatakan dia adalah seorang laki-laki yang saleh. Jadi ketika Nabi Musa berkata kepada Nabi Khidir, dia katakan, hal ta'dzan li, apakah engkau mengizinkan aku untuk bersama kamu, li aqtabisa min ilmika ma yurshidu fi hayati, agar aku bisa menimba ilmu. Iktibas itu asal katanya membongkar, qabusul qabri, yaitu membongkar kuburan. Nah,
aktabis, agar aku bisa menimba ilmu yang akan memberikan petunjuk dalam hidupku, atau yang akan ilmu nang membimbing aku, ilmu nang membawa manfaat lawan aku. Jadi dikatakan oleh para tafsir haja mukhatabah fi mulatafati tawadhu'i min nabiyillahil karim. Ini memang bahasa yang sangat lembut yang digunakan oleh Nabiullah Musa, penuh dengan ketawaduannya di dalam menuntut ilmu kepada sang guru. Wa kadzalika yanbaghi ay yakunal insan ma'a may yuridu ay yata'allama min. Begitu juga hendaknya manusia itu kalau hendak menuntut ilmu itu angka itu juga. Jadi kita nang sebagai menuntut ilmu itu benar-benar kita tawadhu, tunduk dan lain sebagainya. Makanya bila seseorang menuntut ilmu, dia merasa dirinya lebih tinggi berdahulu, dia merasa lebih berilmu berdahulu, itu kada mau masuk ilmu itu. Jadi jurang kalau kita hendak belajar ilmu itu, pacul baju dahulu, pacul nang ada di awak kita, telanjangi diri kita, kosongkan diri kita, itu kalau kita hendak belajar ilmu dengan seseorang. Kalau kita masih merasa ada ilmu pada diri kita, itu kada harapan masuk. Hanya kita merasa lebih tinggi, itu tidak akan bisa kelihatan. Seperti contohnya seperti gunung, Pak. Gunung itu kan tinggi menjulang. Karena gunung ini merasa tinggi, menjulang, dia padahal gunung yang tinggi itu paling dekat dengan awan. Kalau istilah hujan itu paling pertama disirami hujan. Karena tinggi, paling pertama disirami hujan. Tapi begitu hujan menyirami gunung, ternyata airnya itu tidak tertahan. Airnya itu cuma hanya sekadar menyiram, lewat. Justru yang banyak mengendapkan air itu bagian bawah. Nah itu perumpamaannya Pak. Bila kita nih merasa tinggi berdahulu sudah, kita merasa ilmu berdahulu, maka ilmu yang kita pelajari itu kada pernah berikit, kada pernah kita dapatkan. Akhirnya ilmu itu sekadar lewat. Beda dengan tanah tadi yang di bawah tadinya merasa rendah. Jadi ternyata air itu justru mengandungnya itu di bawah. Endapan air itu di bawah. Nah itulah ilmu. Bila orang merasa rendah, merendahkan diri, seorang nabi belajar dengan hamba yang soleh. Sebenarnya kedudukannya itu jauh tinggian Nabiullah Musa alaihi salam di sisi Allahnya. Dia kan seorang nabi. Sedangkan Khidir dikatakan ada ulama yang dikatakan soleh. Kalau juga nabi, ya nabi. Tapi kalau Nabiullah Musa juga sebagai rasul, juga sebagai nabi. Tapi yang namanya ilmu, Allah memberikan kelebihan kepada Nabiullah Khidir atau kepada seorang saleh yang Khidir, beliau juga tetap liaqtabisa min ilmik, agar bisa menimba ilmu dari pian yang membawa petunjuk dalam hidupku. Nah, ini bahasa yang digunakan oleh Nabiullah Musa kepada sang guru, yaitu kepada Khidir atau Nabiullah Khidir. Begitu juga ujar sidin, wa kadzalika yanbaghi ayyakunal insan ma'a may yuridu ay yata'allama min. Begitu juga hendaklah manusia kalau hendak belajar ilmu pun demikian. Nah, jadi kita merendahkan diri, anda merasa berilmu, ya jurang kayak banyu juga tuh. Kalau sudah banyu ini pai beisi, ini dituangi tumpah terus. Tapi kalau gelas ini kita kosongkan, dia akan ditumpahi banyu, itu akan menerima. Nah gitu. Jadi begitu adab di dalam menuntut ilmu. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Cuma aja Nabi Khidir, nah ilmu yang sidin dapatkan dari Allah ini beda dengan ilmu yang sidin dapatkan dengan Nabiullah Musa. Walaupun Nabiullah Musa sebagai nabi, walaupun Nabiullah Musa sebagai seorang rasul, sidin juga memadahkan bukannya kesombongan Nabi Khidir, bukannya kehebatan Nabi Khidir. Ujar sidin, innaka lan tastati'a sabra ala ma tara, kamu tidak akan bisa sabar terhadap apa yang kau lihat nanti ketika dengan aku. Hadapan sabar. Jadi ujar Ibnu Abbas memberikan komentar, lan tasbir, kamu tidak akan bisa sabar ala san'i, atas apa yang aku perbuatnya Nabi Khidir. Pokoknya kamu kada bisa sabar. Li anni ulimtu min ghaibi ilmi rabbi, karena aku ini ujian Nabi Khidir diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu nang gaib dari Tuhanku. Ilmu nang kada kaya orang belajar di bangku sekolah, ilmu nang kada kaya orang belajar berguru khusus. Karena ini ilmunya langsung ilmu gaib. Allah langsung nang menjadi gurunya, Allah langsung nang mengajarkannya. Makanya kan Al-Quran menyatakan wa may yattaqillah, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah
yu'allimhullah, Allah langsung memberikan ilmu itu kepadanya. Allah langsung memberikan pengetahuan itu kepadanya yang dinamakan dengan ilmu rabbani, ilmu ketuhanan, ilmu laduni, ilmu laduni yang tidak melewati perantara manusia tapi langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi jangan Nabiullah Khidir pian kada kau sabar umpat ulun nih ilmu nang ulun miliki ini ilmu nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, istilahnya itu ini kada ada di bangku sekolah ilmu ini. Kalau ada di bangku sekolah itu sudah bisa diperkirakan ini kada ada di bangku sekolah ilmu seperti ini. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Jadi ujar Nabi Khidir, kaifa tasbir? Nang kaya apa pian nanti bisa sabar dengan ilmu nang ulun miliki ini? Ini ilmu ini ala amrin zahirin, ala amrin zahiruhu munkarun wa anta la ta'lam batinahu. Ini ilmu secara zahirnya, secara nampaknya memang kaya itu melakukan kemungkaran. Ilmu yang diajarkan ini memang secara lahiriahnya perbuatan mungkar, tapi batinnya beda. Nah itu. Nah ini kita nak ada kawa apa? Kita kada sampai ilmu ke sana. Secara zahir ini perbuatan mungkar, tapi secara batinnya bukan. Wa anta la ta'lamu batinah, kamu kada tahu jangan Nabi Khidir batinnya, kamu kada tahu hakikatnya. Nah gitu, batinnya itu kan ilmu dalamnya, ilmu hakikatnya. Memang secara syariat, ilmu syariatnya ini melanggar hukum. Ilmu syariatnya ini memang bertentangan dengan syariat, tapi kamu tidak tahu dengan hakikatnya. Nah itu. Nyenang kada tahu nang alih pai, munang tahu nyaman aja. Nah, wa kaifa tasbiru ala ma lam tutbi khubra. Jadi ujar Nabi Musa menyatakan qala satajiduni insyaallahu sabira wala a'si laka amra. Ujar Nabi Musa menyatakan satarani sabiran wala a'si amrak insyaallah. Pokoknya pian ujar Nabi Musa, insya Allah pian akan pertemukan ulun, pian akan menjumpai ulun dengan umpat lawan pian, belajar lawan pian ulun sabar, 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 sabar. Wala a'si laka amra insya Allah. Ulun tidak akan komplain, ulun tidak akan menentang, ulun tidak akan membahas. Pokoknya ulun berdiam, sabar, ujar Nabi Musa. Iihnya belum tahu lagi Pak. Memang bersabar nih menyambat tuh nyamanai, inya kena merasakan. Coba kalau sudah terjadi, tahu-tahu. Kayak kita nih musibah banjir ya kalau sabar. Ya nya saya ini aja, saya 2 jari aja masuk rumah, kawai sabar. Coba nang sampai ke bubungan rumah. Itu kita sabar aja sini nang banyu masuk nih kan tuh rahmat nih mampu nih dosa. Sidin jurang siapa sa ikan din tuhut lah. Oh aku ikan din tuhut masuk banyu, tapi rumah bloteng masih di atas. Coba nang kada sing lotengan bae rumah sudah uyu rendah pulang bisi banih ada 100 belek tinggalam ke 100-nya nang dimakan kadada lagi duit kadada lagi naran orang bahuma bae jarum sabilah pun ambil di sana, makan di sana, kecapnya di sana, iwaknya di sana, minyaknya di sana, seberatan di sana, tinggalam tumbuh jadi baneh. Ayo pian, bisalah sabar. Menangis baik. Ku sabar aja sini cuma menangis. Nah, makanya julun banjir yang menimpa kepada kita ini bukan lagi menggagalkan panen, nang sudah dipanen pun jadi lenyap. Ayo pakai sebagiannya banyu dalam angkat, wah nambisi baneh, balah, mau nambisi duit kada apa-apa, ATM calap kada apa-apa Pak ai. ATM calap kada apa-apa, ini baneh nanti kampung nih. Dapat bani 300 bolek tak pikir sidin uyuhnya aku jadi sidin na batanam, uyuhnya uja sidin na aku mengatamnya, limbah mengatam pulang mahangkutnya, mahangkut menjamur, mengompak, menyimpunakan, datang banyu diangkat. Sakarung angkat, tinggalam kada kau angkat lagi Pak ai. Ayo, kaulah sabar Pak. Inya kada merasakan. Ya dulu nang kesah tadi. Nang ustazah kesah. Mendengar ceramah sidin menangis sidin nang dipujuk jago saja sabar aja pian nih.
Kenapa gerang ya? Ini laki ulun dikawini orang. Nah itu. Bini apa? Ya laki ulun babini pulang. Sabar aja pian, jadinya sudah ada di Al-Qur'an, fangkihu ma balakum minan nisa'i masna wa sulasa. Uja ustazahnya. Jadi ujian teman danang anone pian tahulah laki ulun nang babini itu iya. Han itu sama laki pian tuh laki ulun umak menggatar ustazahnya. Iya kah aja sini aja Pak. Han Pak akhirnya nyaman menyuruh bersabar nih Pak kita kada tahu. Nah ini masalah ilmu. Jadi John Nabi Musa qala Musa satarani sabira wala a'silaka amra insyaallah. Insyaallah ulun sabar. Ini kan sudah dipadahkan deh, belum nak dipadahkan Pak. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhditsa laka minhu dzikra. Dah, ya Nabi Khidir. Syaratnya syartun alaih syaratnya qabla bid'ir rihlati alla yas'alahu. Sebelum kita tulak berjalan, nah ini ilmunya kada di sekolah Pak, berjalanan aja ilmunya nih. Ilmunya berjalanan aja nih. Nah, cuma di sana dapat ilmu. Nah, ini kada di bangku sekolah, kada nih perjalanan kita nih. Bid'ir rihlah, ayo kita tulakan Jasidin. Ingatlah Jasidin, jangan bertakun. Jangan hendak minta terangkan apa ini apa itu an syai'in min tasarrufatihi dari apapun yang terjadi, apapun yang dilakukan. Hatta yuksyafallah atau hatta yuksyafallahu sirrahu sehingga Allah nanti nang membongkar rahasia daripada ilmu itu. Faqabila Musa syartahu riayatan li adabil muta'allim ma'al alim. Lalu Nabi Musa insyaallah mun syaratnya itu aja sedikit jangannya kita nih syaratnya gampang. Artinya pendaftarannya kedada, SPP-nya kedada, menang itu aja insyaallah gampang. Nah, li adabil muta'allim adabnya sebagai seorang ilmu ma'al alim bersama orang nambah ilmu. Wal makna artinya la tas'alni an syai'in bima af'aluhu hatta ubayyinuhu laka binafsi. Pokoknya ujar Nabiullah Khidir, pian jangan batakun lah. Nah, jangan batakun sebutin aja, jangan batakun apapun yang pian lihat, apapun yang terjadi, karena cukup ulun yang menjelaskan. Nah itu. Kita tuh kadang-kadang Pak mengajari lah ibu-ibu ilmu, baluman tuntung menjelaskan sudah batakun sih Den. Yang gurunya sabarnya kan ada jam masuk babnya, nah itu nah. Nah hanya nang itu kita ini apalagi ilmu dengan antara Nabiullah Khidir dan Nabiullah Musa. Nah, kayak sudah disetujui persyaratannya, jangan batakun, tuh jangan batakun, apapun yang terjadi berdiam. Karena ujar Nabi Khidir, aku langsung nang menjelaskannya. Nah, setuju. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Tulak berangkat intalaqa Musa wal Khidir yamsyiyani ala sahilil bahr, jalan di tepi pantai sehingga lewat dengan sini itu safinatun, ada sebuah kapal di mana penduduk kapal ini fa'arafu Khidir, semuanya tahu wah itu Khidir, itu Nabiullah Khidir, tahu seberataan, tahuan orang Pinandu itu Nabi Khidir, karena tahu orang fahamaluhuma biduni ajrin, akhirnya Pak Nabi Musa juga empat di sana dibawa orang karena tahu dengan Nabi Khidir, akhirnya kada bebayaran, hanya pinandu lah kada jadi ada pian gratis saja pian nih. Nah itu Nabi Musa pun empat juga gratis, nah kita jawab biduni ajrin falamma raqaba as-safinah, limbah sakalinya sidin membuat ke kapal tadi itu jalan di semula sudah mulai ke tengah laut, sakalinya Nabi Khidir ini amidah Khidir ila fa'sid wa qala alauhan min alwahis safina, sakalinya papan kapal itu dikampak sidin bocori sidin. Nah ini kan ini Pak ilmunya ini sudah dipadahkan tadi, jangan bertakun itu aja. Itu cuma Pak enak ini kayak apa, orang hibak kapal masuk kapal sampai ke tengah baru dilubangi sidin, pacul sidin papannya sebuting ini curang ini
Ini pacang mati sekapalan Nabi Musa aja gen. Nah, dubdang hati. Ini mau dilihatkan ini sekapalan mati. Apa ini kada kawan yang dibiarkan. Nah, jadi begitu limbah melihat pilujjatil bahri ketika sudah berlayar di tengah laut. Jadi ujar Nabi Musa, nah, qala akharaqtaha litaghraqa ahlaha. Jadi ujar Nabi Musa kepada Nabi Khidir, mengingkari dengan apa yang dilakukan oleh Nabiullah Khidir, akharaqtas safinah litughriqar rukab. Apakah pian nena, pian kampak atau pian lubangi kapal ini akan menyebabkan tenggelamnya para penumpang semuanya. Laqad ji'ta syai'an imra ay fa'alta syai'an aziman hailan. Pian ini melakukan sebuah perbuatan tindakan yang kada bujur ini. Yurwa diriwayatkan anna Musa lamma ra'a dzalika akhadha thawbahu faja'alahu makana al-kharaq summa qala li Khidir. Jadi Nabi Musa melihat demikian, pacul sidin, baju sidin, sumpalakan sidin kapapan tadi itu, ini pacang tenggelam kapal ini. Jadi ujar Nabi lalu berkata kepada Nabiullah Khidir, artinya nang dilakukan ini mereka ini jasidin diriwayatkan di sini kaumun hamaluna bighairi ujrin bighairi ajrin. Coba ini kaum ini sudah membawa kita kada pakai upah, artinya gratis, lalu pian lubangi kapal ini maka penduduknya akan tenggelam. Laqad fa'alta amran mungkaran aziman. Sungguh pian melakukan sebuah tindakan kriminal, sebuah perbuatan jahat yang sangat besar ini. Nah ini memang bujur secara logika baik. Membayar kapal dilubangi nang kayak apa pian? Pun di tengah laut pulang, jangannya di pinggir ke kurang lebih. Ini di tengah laut nang kayak apa nang kada bisa berkunjung. Nang bisa berkunjung gen mesti di tengah laut nih tuh. Nah, jadi Nabi Musa ini sudah pian melakukan sebuah kemungkaran. Nah, begitu ucapan Nabiullah Musa kepada Nabi Khidir. Lalu apa ujar Nabiullah Musa menyatakan dengan ungkapannya itu, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nah, alam ukhbiruka min awwalil amri annaka lan tasbir. Sudah kupadahkan kalau jasidin mulai pertama kita berangkat, kamu hai Musa kada kau sabar melihat aku nih. Nah, kada kau sabar, ala amrin atas suatu perkara tara min san'i atau min sani'i apa yang aku lakukan atau min amali apa yang ku perbuat, maka kamu tidak akan sabar. Zakarahu Musa bilutfin. Nabi Musa diingatkan dengan dengan suara lembut, pian sudah padahkan, kada kau sabar, makanya padahkan, jangan batakun, jangan berkomentar, jangan komplain apapun yang ulun lakukan, bahinip aja, ini nah pian kayak pak. Nah, lalu dikatakan di sini limbah diingatkan zakarahu bilutfin fi mukhalafatihi syarat. Jadi diingatkan dengan secara lembut bahwa pian ini sudah melanggar syarat nang kita sepakati bersama, jangan batakun. Lalu ujian Nabi Musa sadar sidin. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Qala la tu'akhidni, jangan pian ma'azab ulun, jangan pian memberikan sanksi kepada ulun bimukhalafati syarat, karena ulun telah menyalahi dengan persyaratan yang kita setujui, wa nisyanil ahd, karena ulun lupa kada ingat dengan janji pian. Nah, di sini di mana Nabi Musa bahwa sidin kada ingat, makanya ayat menyatakan qala alam aqul laka innaka. Nah, di sini menggunakan innaka. Karena sesudahnya itu Pak menggunakan qala alam aqul laka. Di sini yang pertama ini qala alam aqul innaka. Jadi jar ulama kada pakai laka, di sini pakai innaka. Dengan artinya qala alam aqul innaka, sudah kupadahkan kalau jan Nabi Musa pian kada kau sabar. Nah, innaka di sini menunjukkan sesungguhnya kamu memang menyalahi janji. Cuma yang pertama ini oke lah, kamu lupa, kamu kada sadar, kamu kada ingat. Nah, di sini menggunakan innaka. Nah, karena yang kedua ketiga menggunakan laka.
Lakanya di situ benar-benar dengan kesadaran Nabi Musa, benar-benar dengan sepengetahuan Nabi Musa. Jadi ujar Nabi Khidir, kada apa-apa sudah. Kalau nak itu kamu kada ingat, kamu kada sadar, kamu mungkin lupa dengan janji kita bertambah. Wala turhiqni min amri usra. Jadi ujar Nabiullah Musa, wala tukallibni masyaqqatan fi suhbati. Iyyaka. Jangan pian bebani ulun dengan sebuah masalah nang ulun kada sanggup menyandangnya. Artinya nih, kalau pang ulun diazab diampihi jangan. Ini ulun bujur-bujur kada ingat, bujur-bujur lupa, bujur-bujur ulun kada sadar. Kayalah aja Nabi Musa. Ada apa-apa, ya dimaafkan. Nabi Musa menerima daripada uzurnya, Nabi Khidir menerima uzurnya dari Nabi Musa. Nah lalu pulang limbah itu baik. Fantalaqa hatta idza laqiya gulaman faqatalah. Nah, limbah turun pada kapal berjalanan pulang. Nah, jadi Nabi Khidir menerima uzurnya Nabi Musa. Jalan. Famarra bi ghulamin yal'amuna wa fihim ghulamun wadi'ul wajhi jamilus surah. Jadi begitu berjalan di tepi pantai ada anak laki-laki, ya Allah, masya Allah, tabarakallah, orangnya putih, bersih, ganteng. Anak ini orangnya bagus, coba bagus kakak anak nih. Wadi'ul wajhi, mukanya bersinar, jamilus surah, tampang perawatannya pun, awaknya, postur budinya bagus pokoknya. Dan inya kada membuat apa-apa si anak laki-laki ini. Begitu berjalan, fa'amsakahu, tangkapnya li Nabi Khidir. Nah, sing tangkap aja ini anak siapa? Tahu tangkap sidin. Jangan nyebut takun, abaikan mana kan gua menat. Nih kada bertakunan lagi, baik. Langsung tangkap sidin, wa qatala ra'sahu biyadih, pulas sidin kepalanya, pulasnya cabut sidin. Wah, saking gancangnya Nabi Khidir, Pak. Kada gampang mencabut kepala kapai. Kan ini kan kayak ganas banar Nabi Khidir ini, kayak beringas gitu kan. Tangkap sidin, pulas sidin kepalanya, cabut sidin. Wah, itu coba bayangkan biar. Kada terduduklah melihat itu. Kita melihat kalau kau makan seminggu mungkin baik. Bah melihat nang kayak itu coba biar. Hatinya hati nang kayak apa ini, perbuatan nang ini. Ayo siapa nang kau sabar? Bujur aja pang dibadakan kada kau sabar dia sidin. Empat tahun nih. Nah, jadi tangkap sidin, pulas sidin, cabut sidin, buang sidin. Nah, ini baik ganas benar ini. Lam tartakib jaraman, anak ini kada melakukan dosa. Walam tuqtal nafsan, inya juga kada membunuh orang. Hatta walam taqtulu nafsan, inya kamu tidak membunuh orang sehingga kamu membunuhnya. Jadi ujar Nabi Musa, laqad ji'ta syai'an nukra fa'alta. Jadi dikatakan, qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Berkata Musa, aqatalta nafsan tahiratan, apakah engkau wahai Khidir membunuh seorang anak nang bersih nang suci, lam tartakib jaraman, inya kada melakukan dosa sedikit pun. Inya kalau pun membunuh kada, kenapa engkau membunuhnya? Inya melakukan sebuah tindakan kriminal pun kada ada, kenapa engkau membunuhnya? Qala laqad ji'ta syai'an nukra fa'alta syai'an munkaran ajiman la yumkinu sukut anhu. Ini pian bujur-bujur melakukan sebuah kemungkaran, pian bujur-bujur melakukan sebuah perbuatan maksiat, kezaliman kepada si anak ini, nang mana anak ini sedikit pun kada bersalah. Ini kada kau didiamkan perbuatan pian ini. Lam yakum Musa nasiyan fi hadhil marrah wala ghafilan. Nabi Musa mengucapkan ini nah, kalau pangsidin kada ingat aja janjinya, jangan komplain, sabar, jangan berkomentar, jangan takut, dia takut macam-macam, pokoknya berdiam, sadar sidin. Makanya dia katakan sidin, lam yakun nasiyan fi hadhil marrah. Sidin kalau pang kada ingat kada, wala ghafilan kalau pang lalai kada, walakinnahu qasidun. Akan tetapi sidin bujur-bujur qasid, bujur-bujur menyenghaja ayung kiral mungkar alladzi la yasbiru ala wuqu'ihi birragwi. Ini sebuah kemungkaran yang dilakukan oleh Nabi Khidir, nang kada mungkin kita berdiam dengan adanya ini. Tazakkarahu liwa'dihi, sidin ingat saja janji, jangan berpander, jangan bertakut. Nah ini makanya jar ulama di sini menyatakan qala alam aqul laka,
Nah, lakanya di sini pakai kata bahasa Arabnya. Bukankah sudah katakan kepada kamu laka bagi kamu. Kalau yang pertama tadi Nabi Khidir dikatakan qala alam aqul innaka. Nah, ini baik. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Di sini oke lah Sidin melakukan tadi karena innaka sesungguhnya engkau kada sabar. Kada sabarnya di sini karena kada ingat. Kada sabarnya di sini karena lalai dan lupa. Cuma yang kedua ini qala alam aqul laka. Nah, lakanya di sini baik. Makanya ayat itu ada inna, ada innaka, ada laka. Apa bedanya tafsirnya? Kalau innaka sesungguhnya kamu oke lah melanggar karena kada ingat. Kamu oke lah komplain, cuma kada sadar, lalai. Tapi di sini laka bujur-bujur bagi kamu dengan sepeingat kamu, bujur-bujur bagi kamu dengan sepengetahuan kamu mengingkarinya. Nah, di sini lalu dikatakan aqaltal nafsan zakiyatan. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Alam aqul laka anta 'ala at-ta'yid wa at-tahdid lan tastati'a as-sabra 'ala ma tara minni. Kau bujur-bujur kada kau sanggup lawan aku jen Nabi Musa. Ingat aja kalau jadi ingat aja ulun. Lalai kada lalai kada lalai ingat aja sadar aja. Han. Sudah kukatakan jen Nabi Khidir kamu tidak akan bisa sabar kepadaku. Lan tastati'a ma'iya sabra. Nah, jadi dikatakan di sini penuh dengan sepengetahuannya. Lalu ujar Nabi Khidir, kalau batakun terus nih nah, peringatan terakhir. Qala in sa'altuka an syai'in fala tusahibni. Ini nah, disinilah terakhir. Bila kamu masih batakun lagi, nah, bila kamu mengingkari apa yang aku lakukan, dah kita jasinin kada sama kawan lagi. Kada kau lagi kamu umpat lawan aku menuntut ilmu. Qad balagta min laduni ujra ay qad a'zarta ilayya fi tarki musahabati anta ma'zurun indi di mukhalafati laka salasa marrat. Nah, ini yang ketiga di sini hati-hati nah, yang ketiga bila yang ketiga ini kamu langgar, dah kita cukup persahabatan kita. Kamu kada bisa lagi mengumpati aku di dalam menuntut ilmu ini. Nah, sadar Nabi Musa, sadar. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها فأجدهما ya sampai sini dulu. Jadi dikatakan berangkat pulang. Nah, yang ketiga nih. Ini fase yang ketiga. Berangkat sampai ke sebuah kampung. Nah, ke sebuah kampung. Namanya kampung itu kampung Antokiyah. Sebuah kampung dan kampung Antokiyah. Berjalan kuyuhan. Yang namanya berjalan haus, lapar. Lalu keduanya ini fatalaba ta'aman. Keduanya ini minta makan. Nya kelaparan. Jadi baik seorang nabi minta makan. Jadi meminta tuh boleh. Nah ini kalau masalah meminta apalah. Meminta tuh boleh kalau kelaparan. Kalau meminta masih ada duit di kantong hukumnya haram. Itu meminta nih. Meminta nih boleh kalau memang kadada sama sekali. Meminta untuk pribadi, bukan untuk masjid, bukan untuk misalnya peringatan Mi'raj, peringatan apa nih. Ini meminta untuk pribadi. Kita nih beisian aja duit. Nah, lalu minta pang duit. Nah, itu haram hukumnya, Pak. Karena kita besi. Ini Nabi Musa dengan Nabi Khidir meminta di kampung. Memang sih duit kedada, apa kedada, dasar kelaparan. Boleh meminta. Memintanya pun secukup makan aja. Bila sudah kawa makan cukup ya sudah. Jangan sampai meminta untuk hari esok, bulan esok, tahun depan. Nah, untuk misalnya menabung, nah itu kada boleh. Jadi meminta itu boleh kalau untuk diperlukan pada waktu itu dalam keadaan terjepit itu boleh meminta. Cuma kalau kita meminta, kita beisian aja duit, itu hukumnya haram. Makanya ujar Nabi kalau seseorang datang kepada orang lain meminta, tahu inya dia tidak akan berjalan ke orang lain untuk meminta. Makanya Nabi juga menyatakan dalam hadis diriwayatkan Ibu Hari fi ma'na orang yang datang meminta-minta itu pada hari kiamat nanti datang dalam keadaan laisa apa dikatakan tidak ada sepotong daging pun di mukanya nanti pada hari kiamat. Nah itu orang yang meminta-minta.
Di sini meminta. Nah itu. Ya menang bini minta duit lawan laki boleh itu Pak Ai. Walaupun misalnya ini lain lagi kalau bini lawan laki ini kan laki punya kewajiban menafkahi bini. Nah ini abahnya gula habis ini habis kayak apa lu minta duit bang. Nah itu boleh aja nih tuh. Ini yang dimaksud nih kita minta kepada orang lain. Nah kampung Antakiyah ini orangnya memang dikatakan ketika diminta makan wa kana ahluha liaman. Orangnya brengsek-brengsek kayak kampung ini. Sekampungan brengsek. Wah coba. Ini ngalih ban nanti kampung ini Pak ini. Nabi, 2 orang nabi datang Pak minta makan. Ayo, saking brengseknya apa daripada kampung Antakiyah ini. La yut'imuna ja'ian. Inya kada harapan memberi makan kepada orang lapar. Nah, kita Pak istilahnya nih orang kita nih sejahat-jahat orang kita. Mun ada orang kelaparan masih ada kayak apalah hati ini masih ada miris hati ini melihat sedih kesian gitu nak. Ini kata pokoknya la yut'imuna ja'ian. Dia tidak akan memberikan makan kepada orang yang lapar. Wala yastadifuna difan. Inya kada menerima tamu. Orang minta tamu, diusirnya. Kada pada tamuan. Memberi makan kada, ditamui kada boleh. Famtanau an diyafatihima. Maka Nabi Musa, Nabi Khidir menamu aja ditolak kurang Pak. Coba. Han saking brengseknya kampung itu. Nabi nang datang kada gampang-gampang. Apalagi orang meminta-minta Pak pemulung. Ini Nabi aja datang. Diusir bagiannya. Kada ada tamu, kada ada makanan. Nah. Fawajada fiha jidaran yuridu ayyan qadda fa'aqamah. Ayo sudah kada makan, orang kada memberi. Nah. Kita kada tahu pang di balik itu balah ya Allah. Kalau Nabi Khidir menyumpahi lawan Musa, wah ini brengsek benar kampung ini. Kada mau memberi makan, kada mau dibuat tamui. Nah, kada juga sih berdiamnya. Cuma dikatakan dalam tafsir, ini kampung yang sangat brengsek. Kampung yang sangat kada bagus ini. Jadi begitu di sana minta makan kada diberi makan juga, menamu orang kada menerima tamu juga. Nah, lalu sidin berjalan fawajada jidara yuridu ayyang qadda fa'aqamah. Menemukan sebuah di kampung itu ada dinding, ada tembok. Miring temboknya nih. Yushaku ayyaskuta. Dan dikhawatirkan tembok nang miring ini bisa rubuh. Nah, fa'aqamahu. Lalu diluruskan Nabi Khidir. Kalau bahasa tafsir di sini, masahahu Khidir biyadihi fastaqama. Dipusut sidin tembok nang miring. Saat pusut sidin, hanya Nabi pala. Pusut sidin, nang miring tadi langsung cagat Pak. Nah, ini jakanya ada musim kayak ini payu bener nek. Rumah na rendah angkat sidin. Wah, ya. Itu mangkat rumah tuh payu ini ada 15 juta, 20 juta ya Allah. Nah, jakanya ada dah. Ini Nabi Khidir, tembok miring nah aja sidin, pusut sidin cagat. Mun kita pusut berhemat 2 hari 2 malam kada cagat-cagat baik. Kada kok dipusut-pusut. Ini Nabi, nanya Nabi sidin atau orang soleh. Limba dipusut sidin ada jua nang menyatakan kila innahu hadamahu summa banahu. 2 tafsirnya. Ada jua sidin nih karena temboknya hendak runtuh, rubuhkan sidin sarakali rubuhkan. Limba dirubuhkan hanya di apa jakanya itu dibatai pulang bahasa batai bahasa. Han sudah kelaparan Pak Nina membangun tembok orang pulang. Wakilahuma keduanya itu. Jadi dikatakan dari Ibnu Abbas ada dikatakan qala law syi'ta latakhatta alaihi ajra. Jadi ujar Nabi Musa, ya Allah sudah kelaparan meruntuh tembok nang miring ini. Nabi Khidir liba diruntuh pulang dibujurakan nah dibatai tunggal butingan. Nah ini dua-dua riwayat di belah ada nang dipusut sidin dan tadi lurus temboknya jadi bagus. Ada menyatakan hancur sidin dibangun sidin pulang bahasa. Jadi jen Nabi Musa nang kayak apa nih? Kampungnya sudah nang brengsek nang kini minta makan minta minumnya kan diberinya, menamu kada diterimanya. Ada tembok runtuh, hakon-hakonnya membujurkan tembok nang runtuh nih tuh. Tahan lagi gini, Pak. Qala lahu Musa law akhadna minhu ajran nasta'inu bihi ala syira'it ta'am. Jakanya pian ni wahai Nabi Khidirna mengbujurakan tembok orang nang runtuh ini
minta upah panglawan bagiannya biar kita ini kawan nukar makanan kan kita oke lah kada meminta oke lah kada menamu ini na tembok kurang nang runtuh nih sudah kita bujurakan mudahan deh kita minta sumbangan lalu nang kawal kita nukar makan itu aja pakai makan aja. Nah bepandir Nabi Musa angkar alaihi Musa Nabi Musa mengingkari dengan perbuatan ma'ruf yang dilakukan oleh Nabiullah Khidir alaihi salam. Jadi dikatakan ruya anna Musa qala li Khidir. Lah dikatakan ini naja sidina qaumun istat'amna hum falam yut'imuna. Ini kaum ini kita minta makan kada memberi makan. Menamu kada diterima orang. Lembah itu pian pulang membujurakan tembok nang ini. Jakanya minta upah pang lawan bagiannya apa aja Nabi Khidir qala hadza firaqu baini wa bainik saunabbiuka bita'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Dah dia Nabi Khidir 3 kali kemna Musa 3 kali sudah melanggar daripada perjanjian 3 kali sudah melanggar daripada syarat yang ditentukan. Disinilah terjadinya perpisahan antara kita berdua. Pokoknya sudah cukup kada kau lagi menimba ilmu aku ini. Saunabbiuka bita'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Kelak nanti ya Nabi Musa, saukhbiruka nanti akan kuberitahukan kepada kamu bihikmatin hadhil masailis salasah. Aku beritahu kepada kamu ilmu hikmah nang 3 perkara nang kulakukan ini allati angkartaha alayya nang kamu mengingkarinya kepada aku walam tastati alaiha dan kamu tidak mampu sabar untuk bersamaku dengan melihat apa yang aku lakukan ini. Nah, jadi di sini dikatakan bahwa Nabi Khidir, Nabi Musa ternyata kada kawajua sabar, Pak. Jadi sampai 3 kali aja sidin sudah ya Nabi Khidir cukup pertemuan kita dengan 3 kali pertemuan ini. Nanti akan aku jelaskan dengan serinci-rincinya apakah hikmah daripada sidin membocori daripada kapal dan apakah hikmah daripada sidin membuluh anak kecil dan apakah hikmah sidin daripada membangun tembok nang hendak runtuh itu. Insyaallah kita bahas sekali pertemuan lagi, Pak. Ini sudah membahas sebenarnya dahulu pas awal banjir. Ulun datang bebeca, Pak. Ulun tak tahu benar maksudnya sejauh mana banjir perkiraan ulun lah. Karena ulun ini dalam nanti di sini surut aja lu kayak lu itu Bang. Karena masih lu kan lu masih bebanyu Pak. Pian karing kalau. Nah, karena pian sudah kalau lu sudah banyak pian masa karing. Nya terkenal pemurus dalam dalam banyunya tuh Pak. Pian kada pian karing masih dalam kan kami itu. Nah, jelun datangnya ke sini jelun karena waktu itu jelun kita bangun kandaran lu pasti tinggalan di muka rumah lu dalam benar. Kandaran lu beberapa kali mogok, ayo nak mencoba nak melihat sedalam mana, ya bebeca malaman tuh. Bebeca lawan kan. Wah, sekalinya dalam mana di dalam final tuh. Calap lantai beca tuh julun ini. Tarusakan enggak kata kamat tuh nih. Jadi tukang beca tarusakan aja kita aja sampai ke mana? Ayo julun biar kita tarusakan. Tukang beca aja kan senang banget pian bae. Jam 8 nih datang kami pasar dulu. Ramai juga Oma pian melihat. Oma aja beca. Pokoknya ada lagi Pak Jaya kapan nanti kita baca nu gasak membeca ini. Ini 100 Pak di bare. Himungai. Ulun ini macam membeca ini 100 hari ini bisa kelenya. Ini jam 8 beli 100 sudah. Iya aja jalan nih insyaallah. Takutnya masjid lain parai. Nah jum parayan sedang masjid lain. Kada ada lagi namo. Ada sekali Pak. Lu mencoba di Al Ikhwan di telepon bagiannya. Ayo pengajian Pak Jaya aja. Ulun tulak jam anak macetnya di sini. Melihat banyu itu. Macetnya. Bah julun ini bisa kada kau sampai. Ya bebulik lun akhirnya. Kadang-kadang menarusakan jalan. Matulun bisa bermagit di jalan nih. Pada potong kompas lagi. Bulik kayak sudah. Nah itu. Ya itulah hikmah Pak. Jadi hikmah banjir ini ya banyak lebih istighfarnya. Jadi doa yang paling bagus minta ampun buat diri sendiri dan mohonkan ampun kepada kesalahan umat Islam seberataan. Minta ampun aja. Kayak Sayyidina Umar juga kan diminta doa tolak bala. Kalau bang sin Allahumma fa'anal bala wal wabah sudah banjir Pak ya bagi berdoa. Banjirnya sudah. Nah itu. Jadi Sayyidina Umar mengajak istighfar, minta ampun.
Nah kita bagus mah berdoa tuh minta ampun buat diri kita, memohonkan ampun buat orang seberataan. Nah itu yang bagus mah kita. Jadi minta ampun aja Pak doanya tuh. Bagus minta ampun pian. Ini memang terjadi ini ya jelas itu teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya selain teguran tuh banyak hal, Pak, banyak masalah. Ada melihat TV ulun pian jam berapa tuh jam 4 subuh. Cuma sayang di setelnya mungkin dari jam 3 itu TV itu. Melihat akan nang kayak pehutan Kalimantan din apa. Oh, acara delik kah? Ujar di TV lah nih kuda jauh lun ujar di TV, TV-nya tuh RCTI jam 4 tuh selesai. Jadi melihatlah hutan Kalimantan ini Pak 50% tuh sudah habis. 17% juga sudah habis oleh perkebunan sawit. Nah itu Pak. Mun kayak ini jadi bisa saban tahun banjir Pak aine. Udah nih kada ya Allah 50% habis. Kan hutan Indonesia ini Bapak Jar nomor 3 sedunia. Dahulu jadi yang mengembangkan tadi, wah ini kada lagi sudah 50% habis gitu nah. Kada ada hutannya lagi. Ya mungkin kita bang bulah rumah kalau tahu kayak apa wallahu a'lam bisawab. Wah kan kayak itu dia takon di TV no, jangan rasa sedih nih Mas Pak. 17%-nya itu ya untuk perkebunan sawit. Jadi yang dikatakan paruh dunia itu sudah kada lagi Kalimantan nih. Nah itu Bang, itu mungkin penyebab banjir ya curah hujan juga lebat mungkin tapi pasan curah hujan biasa-biasa aja. Nah jadi kita mohon ampun aja, mohon ampun, mohon ampun, mohon ampun, mohon ampun. Artinya mohon ampun kepada Allah buat diri kita dan seluruh mukminin dan mukminat. Nah itu, nah itu Bang Faida. Hanya mudah-mudahan aja untuk kedepannya kita bisa bagus dan mudah-mudahan ada hikmah. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita seberataan, dosa-dosa orang yang kena banjir. Ya Allah, hikmahnya pembersihan dosa lah mudah-mudahan itu. Nah, artinya Allah memberikan sesuatu yang terbaik buat kita. Amin ya rabbal alamin. Itu saja subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna.